Para poder descargarte lo que es el sistema Parrot Security, simplemente colocamos Parrot Security, bueno, ya lo tengo acá en el search. Y acá tenés diferentes links. Vamos al primero, que sería la página oficial, www.parrot.org. Y en la parte de arriba, dentro de los diferentes links que te lleva a esta página, tenés el sublink de Downloads. Clicás Downloads y vas a ingresar a lo que sería el repositorio de descarga de los diferentes archivos dentro de Parrot Security, ¿sí? Tendrías que fijarte cuál es el que más te gusta a vos. Tenés diferentes tipos de versiones: Parrot tipo Home, Home KDE ISO, ¿sí? Mate ISO, KDE, bueno, Security OVA, también muy interesante este, pero vamos a ir a la parte de la versión Mate ISO, por defecto, ¿sí? Default. Vamos a ir a Direct Downloads y directamente tendríamos lo que es el ISO, ¿sí? De Parrot. Fíjate que te dice 1.8 GB y aproximadamente el tiempo de descarga. Parrot Home 4.10, y si clicas acá vas a ver que te lleva a justamente el procesamiento de este tipo de archivo que se está descargando. Mostrar todos, yo porque tengo Windows, ¿sí? Y acá te dice AMD64.ISO, o sea que te reconoce cuando tocas Directo Downloads cuál es el sistema que vos tenés, y en base a eso te descarga lo que es la imagen ISO. ¿Y para qué me sirve la imagen ISO? Bueno, muy sencillo. Con esta imagen ISO vos, cuando obtengas lo que es tu VirtualBox, en mi caso porque estoy trabajando con Windows, vas a instalar esta ISO dentro del VirtualBox y de esa forma vas a tener el sistema embebido dentro del sistema principal, ¿sí? Esto lo vamos a ver en el siguiente video, ¿sí? Es muy sencillo, es extremadamente sencillo, y si no te sale lo buscas por otro lado que va a salir. Específicamente yo voy a trabajar con Parrot Security, vos puedes trabajar con otro tipo de sistema, pero te recomiendo que si trabajas con un tipo de sistema que no sea enfocado en la parte de seguridad informática, por ejemplo lo que es Kali, por ejemplo lo que es Arch Linux u otro, tengas el conocimiento necesario para poder ejecutar los comandos necesarios, ¿sí? Para descargarte las herramientas necesarias para trabajar a lo largo de este curso. Va a ser mucho más complicado, lo puedes hacer, sí, lógico, pero va a ser mucho más complicado. Por eso los sistemas que están enfocados en la parte de seguridad vienen con todas las herramientas que vamos a estar utilizando. Simplemente es actualizar repositorios y actualizar cosas del sistema.